non malom karbiang long lo jasemet di phurong su piang kang hur ke chodut alam ki pulote o ke vailam kita isilo ke jora bangle do pulote kinama tumke do veklo athe ke jora bang ave pulote kinamta namo vedat po bonta ke jora tum ki do ko joksi kinama tum sitame do koklo ahok niliki pudamji walama bangke non malom di phurong su pialong o ke vai ka jora lam pena jo karbiang long angkang pialong ta hur choduran pin Kedamtang gosip ni phai phor ni ok ke vai ke jor asor lo tuma phan Karbiang Long Women Justice Forum mate thi hekpen KAWJF hin ben nep dunsi ingsai ponlo bangso kang saya hut ke chok che tuma phan asap arenga hu ka sodunsi a chuingti pa phui pa prai sai seta dora thek bonda puthot arni areng ki so tuma bang diphu police station along damsi ni tuma phan nang ke theng nang ke chok la pen nopak epak nang jar dingsi ingho nang kang pubor ipura KAWJF MIP Bulet Bepia Phan lamhoi pidang de Puthor ni mate vosik ni phai troxier ni abangke KAWJF hin ban setami puthot halabangso ok ke vai ka che jora tuma phan difu police station along thoksi lamhoi pidam thulo lason se Kanghu tumpen Kanghu kine batumang bong lamhoi chipi seroi arelo Bangso phi puthot pini KAWJF Bokajan District Committee Chokyola branch tumpen Herangkya mai ing niponsi ke chok che tuma phan ahok akang sai deng vekji jongsi kenang sot do pulote amen ke kla pin somara tuma photo do anta paklang pon edji pusi Herangkya mai along ningje po asi nona bang ke jongsi jitu anang ni tumhan theng chok wadis tame jongsi kadi te kadi lam ninge thip nang ante pipo si nona pon ni tumhan sana lam nona kala ro la bang ke majok a hampang asong majok karbi ara atum suka mila so puthak long bang anang ni tum aphan ke majok ta bidi phone ea the anang tum choklem be ka posi choklem poji anang tum chepak rang lo ante jong he choklem free polo dang te nang li tum kopi posen ta tangka phai ta nang tum chini da lo ani sila ana iju la anang tum pipo la so phai bang chepak rang thek sara pa amuni ra amen ante anang li tum pipo se la hai amen che than da lonte non ke jong si nang tum jong si kali pote nang tum ke choklem be ka bang phi tum phan se ta me la so a photo a bang ka do ka be tan tum ra da theng no ra hong jai nong bang si nang tum ma photo la peng ha na tum hana ke chonam be ka photo ka do ka bang to si tum poster la son se bonai po na sini tum long tina arong se tamene tum la so poster bang long ke BF ko la sina tum da chi therak tame chi phere tame apena tum phere re tame therak re tame ne tum ke claim back bola so pothak bang ke na nilitum ahok akang sai NC ok ke vai ka che jora tuma phan than pare dun pa mia phi puthot nilitum mai phi Bulet Bepia Phan lamhoi ki pidam thu pa bang ke chokche jong selang tumpen me ade pakar bom pulote puthot nilitum na bang ke an susesi ami ade pakar thuji puta ke ther pa du kon thu alang ni tum aning ka matha ke ami ade pathi upo un an ke justify ji pusi alang tum matha ta hailo mini alang ni tum ko an justify ji mani tum sa tamila an justify ko alang ni tum ko an sa ami ade pathe mani tum sa tamila an sa ami ade pathe ko la posi ki me ke chok jong si nang ji pulo tang te alang ni tum sa tami matha pe meno la penang par ke li kar bihijan pusi alang tum pulo kar bihijan jong si kini ching honang ji pulang te nile tum aphan nang ke thana ki chok nang ke thana ji alang la pukali pusi alang tum pulo sitami la pukali pulang te ke chok che dia tum aphan jong si kang sai pulang te theng cho che te ahokalam ta che than te the la pen ther cho che pote ala ajada lam sitami alang tum che than te la posi nile tum ki puji bu bang ke la lo ni tum ning duk pik alang ni tum han ke dam tang por pen an sami ing sam jin pen sin nile tum hang lo la pen jingki che than lo tani nile tum adong alang ni tum bang ve la pen nile tum aphan alang ni tum respond ma sinang ele la posi pin Chokyola pen Sonjit Crow Karbiang Long Live